Hello guys, welcome back to my another video. Aji ekta content loina aise, moi Zadima ja ase aji toh. Chumua loina Zadima ja ase. Aro Zadima te ki kuro ja ase koile toh, moi la mom khan ke pick kuro jabole ase. Zadima te ase toh tahan Chumu te Christmas celebrate kuribo karne ahi ase, ahibo koa ase. Etu moi jaina pick kuribole ase tahan ke. Zadima 10 IR camp te ase, tahan toh 10 IR camp te bohe, quarter te bohe. Toh tahan la ghor bi sabo aro jaina tahan ke pick kurina bi ahibo. Toh etu la journey te apni khan bi moi logote ahibi, moikhan ekelog jabo, ekelog ahibo. Toh video toh skip nakurina sabi, watch till the end. Aro moikhan rasta te log kuribo de. Moi etia ulai ase, rasta te ulai dise, gari saman ekta pahorise. Toh etu rukhi ase. Toh rasta te log kuri kurina jabo. Toh sai thakibi de. Etia moikhan first gate punchi ase, Chumu first gate. Etu ase, ekta upor jabo, still very long way to go. Look at this, guys. Welcome to Hills of Nagaland. Etu gate ase. Iman deri piche traffic te thaki na. Etia free hoise de. Etia toh sidha Zadima ja ase. Kohima par hoise moikhan. Kohima par hoina etia Kohima Zadima la rasta te ulai ase. Etia kunba jaga te orange paise, orange kina khabo. The local street vendor khan. This is banana, this is sugar. Moi etu orange lobole ase etia. It costs 200 rupees. One, two, three, four, five, six. Acha, ekta di de to. Thank you. Zadima la gate tu ase de. Manu etia entry mari ase gate te. Age la tu gate ekta thaki ase na, hoilebi ki la ase moi eman sure na thaka ase. Aro ja time te sabo lagibo. Hoilebi etia Zadima bosti te gusi ase. Aji toh jaina ek din toh rest kuribo, jaina ghumabo aji toh. Ena kurina aji saman khan packing kura la, aman saman khan packing kuribo, ena kurina kali morning te moikhan will go back to Dimapur. I mean Chumu, will go back to Chumu. So, ena rasta toh eman bhal ase de. Ekta bi biya nai. Sob banai dise. To aji ki ki kuribo? Moikhan tate jaina sabo ki ki kuribo, apni khan ke dikhai dibo. De, video mein bante raho, aro moikhan thik etu 10 IR la gate te gusia time te bi apni khan ke dikhai dibo. Tahan la camp khan bi olop dikhai dibo. To keep on watching. Look at the view here. Aya, eman sundor hai. The cherry blossom ase de. Aya, eman sundor hai flower. Oh, rasta te jai kena thik dikhi toh apni khan ke dikhai dibo na. Aya, eman moza hai. Eman healthy olai na ase flower khan. Wow. Aru etu ki la jaga ase, moi najane hoilebi. Primary health center ase. Eman bhal maintain kurina ase. Etu Zadima la primary health center ase. Etu opor te ase. Aru etu cherry blossom la ghas khan. Etu part te toh eman etia notun ulai ase. Etu khan toh eman healthy hoina ase ta. Jaga toh bishi bhal ase de etu. Under Zadima village la under te ase. So guys, it's a very nice place. Wow. Aya, etu la part toh eman sundor olai na ase. Aya, sai da, aya, guys, just look at this. Wow. Eman khushi paise bhai. Sai da, view khan bi eman moza ase. Tahan taila juice tani ase flower. Christmas la flower. Bishi popular ase pura. Ai, eman khushi paise etu jaga. Very nice. Etu olop bishi deri nai na. Let's move on. Rasta tu pura bhal ase, bosti la bitor te na. Moikhan finally punchise. Yate tent air la camp ase etu. Moikhan yate permission loina gushibo. Pura hudi sobko lagibo. Gate tu yate ase. Moikhan bitor te gusise, entry kuri loise. Gari number loise, aro moi la naam loise, aro signature loise. Camp tu bishi bhal ase de. Etu park ase, children's park ase, tahan la camp bitor te na. Bishi bhal ase. Aro maintain bishi bhal kurina ase, bishi sapha rakhina. This time camp bitor te rasta olop tu bia hoina ase. Hoilebi tahan jaldi banai lobo, I guess. Punchise moikhan, etya gusi ase ghor te. Etu tahan la quarter ase, quarter ghor khan na. Sob ena family, ekta ekta family buhe. Last wala tu ase. Aro etu khan ase. Aise de. Ghor tu ena ase. Oi, aise de. Bosti manu khan. Kai, kele kandi ase? Etu tu dada la bacha ase. Ghor la piche khan na, piche te bhal walk around loina dikhai dibo apni. Sabi etu banana ghas ase. Hoile healthy hua nai. Aro compound te eman bhal maintain kurina ase. Na quarter ase aro yate succulent flower khan bi ena lagai na ase. Sabi line banai na na. Ki? Etu ase moi la dada la chokra ase etu. What is your name? My name is Masumiko. Yes, very good. Ahibi, moi jon olop berabo de bahar te. Na succulent khan line kurina lagai na ase. Aro what is this? Moi najane etu ki ase. Tate eman bhal dikhi pa. Chapal lagabi de. Aro etu cactus. Etu khan sob niche te thaka khan sob quarter ghor khan ase. Etu pura 10 acre la camp under te ase. Sai toh, succulent khan yate bi lagai na ase. Moi aji dikhi ase etu khan toh. Aro khuri toh available. Yate kile hoile pura jungle ase na, toh khuri toh ene available pai. Aro etya etu marcha khan lagai na ase sai toh. Organic. Aro raja marcha toh ekta, chutu ase hoile, jal hobo na nai kobo napare etu toh. Aro ena season thaka time te, eta season bi nohoi pare, etu para pura mori na ase. Aro etu khan dekho. Oi, rangkhang te nagiribo toh, jane toh. Na, tui ke girai dibo niki? Ahibi na, jump maribi na dewa. Tui ki kha ase toh? Ha? Ki kha ase? Orange. Orange. Aru tu de, etu hat te, etu ki ase? Jalebi. Jalebi na? Lemon tree. Etu chutu garden poila te duck pali thakise, hoilebi eta toh napala hoise. Eta pani la season time te pale duck khan toh. And yes, wait, wait, wait. And this is fern. Fern la ghas bi season te ulabo. Etia toh unseason ase ghas khan la sob na. Kuda? Tai para ekta kiba dikhabo ase. So, let's go and have a look. Murgi anda dise. Oh, the murgi anda di ase toh. Here is local, local ase toh murgi toh. Ai, etu toh khabo, khabo toh. Moja hobo toh. Na, moi olop thakibo, fresh up kuribo, ena kurina bhat khabo. To ki sabji lote bhat khabo, apni khan ke dikhai dibo. To video mein bante raho aur Video mein bante raho. Aro moikhan bhat khabo time te aro log kuribo. No. Bye. Moi toh bhat khabole plate ulai loise. Item khan ki ki ase dikhabo apni ke. Etu toh lau ase de etu toh. This is lau. And etu toh, this one is kiba Naga losun, khove, aro smoke beef la ase, smoke beef la meat na. And this one is silkworm. Aro etu ekta worm ase, alag ase, ki la worm ase, moi najane, hoilebi etu khuri la under te thake. Aro cauliflower, suka mangso, and fry fish, and this is grasshopper, and this one is rice. To guys, khai lobo. Aji la plate tu ekdam special ase de. So guys, good morning. Kali tu moi bhat khai la piche te sita ghumai ase, vlog bi kuribo para nai. Ghumai na morning hoise de. To etia bhat khai na bohi ase, bhat khai na olop rest kuribo, ena kurina Chumu te olabo. To ja la journey tu apni khan ke dikhabo naparibo pare, hoile video bishi lamba hoi ase, to parise le dikhabo, nohoile to adha para end kuribo. Ghor na puncha age te, hoile rasta la tu na dikhabo. To ahia time la dikhaise, hoile ja la tu na dikha hoi jabo. Kile hoile olop tight ase, moikhan gari te bi, to aro diktar pai jabo vlog kuri kurina jabole. To sai thakibi. Eta moikhan bahar te buhi kena chill kuri ase. We're just chilling. Bili ekta ase. Khushi? Moi kiman chunga ase. Moikhan olai jai ase Chumu te. To sob finally we are done. Aji toh etu wa, etu stinky beans, etu Nagamese para toh yonchak bi koi thake. Aro gooseberry, gooseberry toh moikhan singai ase. Ena kurina Chumu te loi jai ase. Moi ghor punchi na gooseberry khan sob dikhai dibo, ki ki etu loi jai ase toh ghor te unpack, unboxing kura ne dikhai dibo. To video mein bante raho. Abhi gari mein jayega. So, the gooseberries. Bishi paise de. And this one is stinky beans. Bishi loa nai, etu bi chutu ase, etu bishi loa nai. Saman khan pura ena pack ase. So, let's go. Sob ready hoise. Etu murgi bi loi jai ase, jai na ghor te pakai na khabo. Aro piche para, sorom nakhabi toh. Sorom kha ase de. Masi, say hi. Hi. Moikhan kot jai ase, tai koi toh. Dimapur te. Dimapur te na? Chumu te kobi. Chumu te. Cho bye bye koi dibi. Bye bye. Hat bi dikhai na. Bye bye. Chumu jai. Cho. Dima te bye bye. Chumu jaise. Chalo. Side te chua ekta. To guys, moikhan Zadima olai ase, Kohima te punchise etia. Ena kurna, eman dark dark kurna jai ase. Ena kurna moikhan Kohima te ase, kali rati puncture hola toh. Aji tyre change hoise, Kohima te punchi na. To moikhan yate para olop thaki na olai jabo. Moi la mom khan bank te jaise. Poisa ulabole. Tahan gari notun ekta kinibole ase koise. To etu poisa uthabole ase. To moikhan tahan ke rukhi ase. 10 minute nishina lagibo koi ase. To apni khan ke bi toh janai dibo koina moikhan tyre bana ase koina etia. Olop thaki na moikhan ta sida Chumu jai jabo. To sai thakibi aro moikhan Zadima ghor te ki ki loi jai ase etu bi last te unbox kurina dikhai dibo de. To keep on watching. So guys, finally we are home. Sob ahise ghor te. So, saman khan thik anise de. Murgi bi lui. Ki koa? Murgi. Murgi bi lui na murgi. We are home. Komti ana nai de saman tu. Just look at this, guys. Aya, hoile ghor te punchi jata. Very happy to be home. Chu, shide, yun chakhan.